Vale, corto, ¿no? A ver, Déjalo, luego se corta. Ah, vale. Mucho normal, ¿no? Mucho normal. Con cara de... No, ¿en serio? Es que lo sabía. Es que lo sabía. ¡Bravo! La primera. ¡Corte! Play. Pum. Y se ríe. No, pero que lo intento ver que no me den mí. Pero que esto viene, no te jodes. Pero en plan serio. Corre que se empaña. Hostia, no nos cuenta con eso, ¿eh? Mejor Claro. empañado. La verdad. Ah, pues abre la ventana. Sí, que vean todos ahí. Así estás mirando antes. A ver. Me parece de pecho colorado. Para mandar. ¡Ay, Mike!